turi kuwa mbere igenekezo rya 28 gitugutu umwaka wa 2019 nshuti bakunzi ba televiziyo Renaissance ndabaramukije nongera ndabayikaze muri ano makuru twabateguriye zimwe mu ngingo nkuru ziyagize iminsi irakwiyindwi kuva aho abamenyesha makuru bane b'ikinyamakuru iwacu be n'umudereva wabo bahagaritswe bagafungwa bungururijwe kuri uwa gatandatu mu ibohero rikuru rya Bubanza bagirizwa kuba bafashanya n'abadurumbanya umutekano mu gihugu. Iryo fungwa rirabandanya ritegwa ivyatsi n'abatari bake umushingwa manza Gustave Niyonzima akavuga ko bahagaritswe kugira ntibashobore gushira habona ukuri ku vyabaye mu ntara ya Bubanza. Ukutitabira amatora biri mu vyagumye bisubiza inyuma abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD ivyo bishikirizwa n'urunani Senared gwemeza ko bazokwitaba amatora yo mu mwaka wa 2020 kandi ko bazokwitaba ari urunani muraza kubikurikira muri ano makuru. Ibiriko bikoregwa impunzi z'abarundi ziri mu gihugu ca Tanzania ngo no gushaka guhasha batotejwe na leta yo mu Burundi aho bahungiye bivugwa na Lambert Nigarura umwe mu baharanira agateka kazi na muntu. Idonido y'ano makuru ni mukanya. Ano makuru tuyahere mu bijanye n'agateka kazi na muntu babamenyesha makuru bane b'ikinyamakuru iwacu n'umushoferi wabo bakwijinzwe bapfunzwe bashizwe mu ibohero rikuru rya Bubanza ku munsi wa gatanu aho ni nyuma yuko icariho c'umushikiriza manza wa Republika w'Ibubanza abagirije gufashanya n'abadurumbanya umutekano mu gihugu ni inkuru ya Frank Kaze. Telefone ngendanwa z'abamenyesha makuru zoba hari ico zoba zarakuwemwo leta yoba ishaka kunyegeza. Abo bamenyesha makuru n'umushoferi wabo bagirijwe icyaha cyo kwifatanya n'abadurumbanya umutekano mu gihugu haheze iminsi ibiri baswe telefone zabo bakaba boba barasabwe ku nguvu gutanga ibiharuro vy'ibanga vyazo. Jean Marie Vianney Ntamikevyo icariho c'umushikiriza manza wa Republika Bubanza wenyene yigiriye kubakura mu gashoka komine aho bari bamaze iminsi ibiri babohewe kugira bijanire mu ibohero rikuru rya Bubanza. Bagifatwa bari batanguye gupfungirwa mu gashoka komisariya y'igipolisi aho Ibubanza nyene. Bukeye bwaho Agnes Ndirubusa, Christine Kamikazi, Terence Mozenzi, Egide Haririmana na Adolphe Masabarakiza baciye bumvirizwa n'inyamiramabi. Umushingwa manza wabo Maître Lambert Nsabimana akaba yarahumurije avuga ko atakindi babajijwe atari ku burenganzira bo baba bafise bwo kurondera inkuru ahariho hose yongera avuga ko ataco abona co buza ko barekugwa. Ifatwa ryabo ryari ryatumye abatari bake bagira amakenga. Bafashwe na komiseri w'igipolisi ahibubanza bariko baja muri komine Musigati hariko habera ingwano hagati y'abantu bitwaje ibigwanisho n'abajejwe umutekano bagizwe n'abasirikare abapolisi n'imbonera kure bari barungitsweyo ku bwinshi. Igitangaje ku ifatwa ryabo nuko imbere yuko bavye Bujumbura ikinyamakuru iwacu cari camenyesheje abarongoye intara ya Bubanza harimo na Buramatari ko hari abamenyesha makuru bajayo. Abo bayobozi bakaba batigeze bavuga ko abo bamenyesha makuru batajayo. Akaba arico gituma abantu bibaza igituma boba barafashwe. Bati mbega leta yoba itinyiki yoba ishaka kunyegeza iki mu gufunga abo bamenyesha makuru. Abo bagenzi bacu b'ikinyamakuru iwacu bahagaritswe kugira ntibazoshira habona ukuri ku vyabaye mu ntara ya Bubanza mu gihe bivugwa ko hari imbere n'abagwanyi boba barafashwe bagaca babacimitwe ubwo nyene. Ivyo bikaba vyashikirijwe n'umushingwa manza Gustave Niyonzima hari kuwa gatanu heze mu kiganiro Club de la Presse. Urabona ko hari ibintu boba barabonye boba batinya yuko boshikiriza abanyagihugu bakamenya ukuri kubera naho bafatiwe n'ahantu abateye baciye n'ahantu habereye ingwano zikomeye rero bakavuga bati aba bantu bashobora kuba babonye vyinshi arabicwa bafashwe kuko mu mategeko murabizi ko n'umuntu yafashwe naho yoba ari karagwana arakingirwa n'amategeko le prisonnier de guerre akaburanishwa hakurikije amategeko yaho yafatiwe. Rero kumbure bashobora kuba babonye vyinshi bakabona bagandagurwa bafashwe canka abanyagihugu bagirizwe ngo boba bakorana nabo bahaciye bagira bimwe rero vyo kuzitira kugira ntagira makuru n'amaguru ntatangwe nivyo umuntu ashobora kwibaza kuko yego nivyo novuga yuko biriko birakurikizwa.
Nayo mu bivugwa muri politike ukutitabira amatora biri mu vyagumye bisubiza inyuma batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Ivyo nibisigurwa n'urunani Senared rukavuga ko ubu rero ivyo bitazosubira ari naco gituma ruriko ruritegura kwitaba amatora mu mwaka wa 2020. Onesime Nduwimana avugira urwo runani akaba avuga ko bazokwitaba urunani. Ivyo bikaba biri mu itangazo urwo runani kwashize ahabona kuri uyu w'Imana inyuma y'inama yari imaze iminsi kuva kuwa 2025 gushika kuwa 2027 gitugutu iri kirabera ku mugwa mukuru wa Uganda i Kampala. Ikintu cyuko twiyemeje kubandanya urugamba rwo kuja mu matora azobera cyane ya matora tururunani rumwe. Ivyo ndavyo bikaba bisaba yuko abo bari Bujumbura canke abari ku butegetsi mu Burundi bagondozwa bakemera ko ari uburenganzira bw'umuntu uwo ari we wese kuja mu matora. Kuva na kera urunani Senarede gwamye kugwiyamiriza ibwirizwa shingiro rishasha, mwavuga yuko rihonyanga amasezerano y'Arusha, mukaba mwitabiriye amatora yisunga iryo bwirizwa shingiro mwanka. Mwe ntimubona yuko abantu bavaho numenga murivuguruje? Biragoye kumenya ibwirizwa shingiro no munsi mu Burundi ririko rirakora, kuko biravye na bene iryo bwirizwa shingiro riko ravuga ntaryo bakoresha. Mu Burundi hakora amabwiriza shingiro abiri n'ubwo gatanu na rimwe riko rirakora, kuko tugiye mu matora kwishinga ibwiriza rishasha nabo nyene bene kuritoza batemera ataryo bariko barakoresha, biragoye kuvuga. Mu runani Senarede harimwo na bamwe mu baronderwa n'ubutungane bwa leta y'Ibujumbura. Mbega none urunani rurabahevye ruzogana mu matora abo nabo umwanya batazoba barakugwa ko uwo mutahe murabahevye wo? Nta kuvuga nta uhe wundi twavuze yuko tuzogenda mu matora nk'urunani. Abo muvuga bari ku mitahe nago muri urwo runani bazoba nabo nyene barimwo. Mu byo dusaba ko bitegerezwa kuboneka nuko nabo bisi ko bafite imitahe atacifatiyeko nabo nyene boshobora kurenganurwa bakaja muri ayo matora. Ndetse nibwo bari no bwa mbere abuvuga bafite imitahe na jewe ndimwo baragendeka gusumba Mukiza Pierre yagiye mu matora wewe yakiriwe n'ubwo gupfa, ariko nawe nyene yaragiye amatora abarundi mbere baranamutora. Ico rero ivyo vy'imitaho kuri twebwe n'ugwitwazo. Abatanguye kwifuza intwaro mfata kibanza mu Burundi ngo nabatinya amatora yo mu mwaka wa 2020 vyashikirijwe n'umushinga amateka Gatongwasa aho yariko yugurura ingoro y'umugambwe w'USNL mu ntara ya Cibitoke. Yaboneyeho no gusaba abanywanyi biwe ko mu mwaka wa 2020 botora neza kuko kazoza kazovana nuko bazotora. Tumukurikire. Sinzi nabo numva ku bicuro birengeje bariko baravuga ngo hanze mu barafata kibanza. Reka tujye mu matora hanyuma intahe uvuge abarundi bafate uburundi bwabo mu birori, uburundi ntibube imbohe y'akagutaba. Rero abazoga babwira rero imigani basigaye muri bya bigizi bya kera. Ubu muri politike twari intambwe twariho n'imbeba n'abantu inyangamugayo twari mu ijuru ry'Imana. Abo bantu begereranya n'intambwe yabo kuri kumwe. Ibikoko nta bwenge bigira, ubwenge bw'ibikoko ni ubw'inda gusa. Twebwe agashusho k'Imana dushobora kwiyambura, turafise ubwenge, turafise akatimanama, ntidushobora kugereranywa n'ikintu icyo ari cyo cyose. 2020 ni umwaka wacu, ni umwaka w'abarundi bashaka ihinduka, ni umwaka w'abarundi bashaka kunwana by'ukuri, bashaka kunwana bishimitse, ni umwaka w'abarundi bagomba kuvavanura n'ingimba, bagomba kuvavanura n'inzikira, bagomba kuvavanura n'urwango, kuko urwango inzikira ntacyo byafashije Uburundi kiretse kudusubiza inyuma. Turakeneye ko Uburundi nabwo buvugangwa n'ibindi bihugu biteye imbere, n'ibindi bihugu bikomeye. Umuntu niwe yigira umuntu. Abarundi nitwe tuzokwihesha iteka, nta makungu azoduha iteka tutaryihaye. Ubwacu no kuryironderera
tubicishije mu matora. Umenye rero yuko utora nabi ukagira gute ugatwagwa nabi, ijwi ryawe ni kazoza kawe. Twamenyesha ko guhohotera abanywanyi b'umugambwe CNL bisa n'ivyarenze urugero ko munsi w'Imana muri commune Rugazi mu ntara ya Bubanza abanywanyi b'uwo mugambwe bavuye kugurura ingoro yabo barakubiswe barashaya n'imbonera kure. Muri commune Tangara yo mu ntara ya Ngozi urongoye uwo mugambwe ku mutumba Nyagatovu yaratewe n'abagizi ba nabi baratemagura inka yiwe, naho nyene hakaba hikekwa imbonera kure zo kuri uyo mutumba. Pastori Lameke Barishinga arongoye isengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi mu Burundi yarahagaritswe mu mpera z'iyo ndwi heze, akaba yafatiwe ku kibuga c'indege ca Bujumbura yitabiriye inama mu gihugu ca Kenya. Yagirizwa gutyoza igihugu c'u Burundi biciye mu masanamu yerekana abapolisi bakubita umugore mu rusengero. Umuvugizi w'igipolisi c'u Burundi ntiyashimye kugira icashikirije kwifatwa ry'uwo mupastori. Pastor akaba atemerwa na leta iyo ishaka kugumiza ku mutwe w'iryo sengero Pastori Joseph Ndikujyayo, kandi abanywanyi b'iryo sengero nabo batamwemera. Ibintu biriko bikorerwa impunzi z'abarundi ziri mu gihugu ca Tanzania n'ibintu biteye ubwoba binanyuranye n'amategeko mpuzamakungu, ngo nugushaka guhasha abatotejwe na leta yo mu Burundi aho bahungiye. Ibi bivugwa na Lambert Nigarura, umwe mu baharanira agateka kazi na muntu. Lambert Nigarura kabivuga afatiye kukungene impunzi z'abarundi ziri muri Tanzania zicwa, zinyuruzwa, eka zikanaburirwa irengero. Lambert Nigarura gasaba ishiramwe mpuzamakungu rijejwe impunzi ku isi HCR hamwe n'ishiramwe ry'ibihugu vyo muri Afrika kugira ico bikoze kugira igihugu ca Tanzania gihagarike ivyo byose gikora. Tumukurikire. Ibiko bikorerwa impunzi z'abarundi muri Tanzania n'ibintu biteye ubwoba, n'ibintu bwa mbere hoho binyuranye n'amategeko yaba amategeko y'igihugu ca Tanzania ikambere yaba n'amategeko mpuzamakungu ajya bita amasezerano y'i Geneve akingira impunzi. Ibiriko biraba bitayeho ubuheruka kuba mbere ni masezerano hagati y'igihugu ca Tanzania n'u Burundi yemerera ibipolisi vy'ivyo bihugu bibiri ko bikurikirana ngo inkozi z'ikibi zaja butsimbibi. Bikaboneka yuko ari mu ntumbero y'uguhasha y'ugusanga abatotejwe na leta y'u Burundi aho bahungiye, kuko nivyo mumaze iminsi mwumva yuko umunsi bicwa banyuruzwa bakabugwa irengero, kitibagiwe koko nabafatwa bagapfungirwa ubusa canke bagizwe ngo babakorana n'abaharanira agateka ka muntu. Tanzania rero ibintu ikirakora n'ibintu biteye ubwoba, n'ibintu bitayihesha icubahiro kuko bihonyanga amasezerano mpuzamakungu y'i Geneve Tanzania yashize ku mukono, n'ibintu biboneka yuko ari gufasha leta y'Ubujumbura y'Igitega kugira ngo ibishoboke ishobore guta muri yompi abo yarondeye abacitse ku icumu bariko bakurikiranwa n'iyo leta. N'ibintu rero biteye ubwoba, ibintu bitagira insiguro mu bijanye n'amategeko, ibintu bidagira insiguro ku bintu bijanye n'agateka ka muntu, n'ibintu biteye ubwoba. Abantu bari bakwiye guhaguruka kugira ngo dusabe yuko HCR, dusabe yuko ubumwe bwa Afrika bwo gira ico buvuze kugira ngo Tanzania ihagarike, eka mbere ahubwo hakenewe yuko ababishoboye bo shengeza igihugu ca Tanzania muri sentare ya Afrika yubahiriza agateka ka muntu, kuko navyone Tanzania yararenze amasezerano ashira hirya sentare ya Afrika. Nayo mu gihugu kibanyi c'u Rwanda abagabo bane bagirizwa ko aribo bateye grenade mu gisagara ca Kamembe mu ndwi heze barafashwe n'igipolisi c'u Rwanda. Beretswe abanyagihugu baho ikamembe kuri uw'Imana igenekerezo rya 27 Gitugutu. Abo bagirizwa ubwo bubisha bariyemerera icaha, bakavuga ko bari mu muhari witwaje ibigwanisho witwa FLN usanzwe wegukira ihuriro ry'imigwi igwanya ubutegetsi byitwa MRCD. Iryo huriro rirongowe na Paul Rusesabagina yahora arongoye hoteli Mille Collines risanzwe ririmwo umugambwe wahoze ari umushikiranganje wa mbere Faustin Twagiramungu hamwe n'abandi bagwanyi biyonkoye ku muhari FDLR wagirizwa icaha cihonyabwoko wasize ukoze mu Rwanda. Uwo muhari FLN uramaze kwiyitirira ibitero vyabaye mu duce twegereye ikibira ca Nyungwe. Grenade bateye Kamembe yakomerekeje abantu bane, inkozi nezo mu bwoko bwa Kalashnikov n'amagrenade ane birafatwa.
umucuraranzi Jean-Marie Magloire Nibigigwe batazira Budi aheruka kwitaba Imana ngo ntiyari umuntu asanzwe yarafise ibintu bibiri bikomeye cyane mu buzima bwiwe kumva umuziki eka no kubana n'abantu neza ibi bishikirizwa na Albert Rudatsimburwa umwe mu bagendanye n'umuhisi Budi Magloire. Albert Rudatsimburwa akavuga ko kubona umuziki wo mu Burundi uteye imbere muri iki gihe ari uko Budi yabigize mu ruhara rukomeye cyane. Tumukurikire. Budi kuva kera, kuva mu bihe bya kera abantu bibuka amabano banikide ba Kirundo baribera bafogati na mubyara we Tanga na mubyara we undi Kajanine abantu bazi ariko we yarafite umwihariko wo kugira impano kuko iyo mbitekerejeho neza iyo nshubije amaso inyuma nabo ukuntu Budi mbere ko ava no mu Burundi haciye imyaka myinshi yarabaye mukuru ariko ntabwo byamubujije kandi atanabyize yarabyigiye kubera iyo mpano yari afite yo kumva umuziki. Kumva no kuvuga ko ntabwo kumva indirimbo gusa ngo ijwi ryiza amagambo meza gusa oya no kumva icyo bita mu muziki amaharmoni amajwi ajya muri harmoni amahakoni iki byose we yacuranga gitari cyari ikintu cye gitari yari yamize nk'ukuboko cyangwa kuguru yari uko yafataga gitari agacuranga ukuntu yabyikoreye ukuntu nibuka ubwa mbere duhura ducuranga naribazaga uwo muntu icyo gihe ko yaratava no mu Burundi nibyo azi yabikuye mbese yabigenje ate kandi icyo gihe twese nuko byari bimeze dufite za disque icyo gihe ni wenda hari urungano rw'iki gihe ntabwo rwamenya disque ariko cyari kirushyira ahantu kikazunguruka ugashyiraho urushinge rukajya kuri bafu ukuvuza iki sasa utabizi neza utabimenye cyangwa kubera gusubiramo akantu ushaka kumva ukumva niyo disque urayica kubera kagashinge sinzi disque uko zingana yishe kugira ngo agire n'ubumenyi ariko we yarabifitemo yarabyumvaga ibintu yumvaga rimwe kabiri akahita abicuranga. Aho niyo navuga ko niyo mpano yari afite ariko kubera iyo mpano izo mpano zombi zo kubanira abantu no kumenya umuziki yafashije umuziki w'abarundi icyo gihe n'abantu icyo bacurangaga iyo bacurangaga Kirundi ariko we yarabifunguye azanamo jazz rhythm and blues blues nyayo afrobeat na nyuma hatangiye kuza iby'ama studio nibuka ko kera mu minsi ya nyuma atarava no mu Burundi ukuntu production yakoraga zari zifite uko bivuga world class sound ye. So Budi mu magambo make n'umuntu nibura muri generation yanjye niba ukoze orchestre ni wa muntu wifuza ko mwaba muri kumwe. Ubu ni wa mwanya ukigabane kwisoko mutegurirwa mugashikirizwa n'urunani rw'amaradio RPA Inzamba hamwe na television Renaissance. No munsi tubashikiriza ibijanye n'igisata cikawa kigiye gusubira mu mino ya leta nkuko mushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi aherutse kubishikiriza. No munsi tugishikirizwa na Thierry Bigirindavye. Kwisoko ni kiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradio Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Kuva mu mwaka wa 2007 leta y'u Burundi yaratanguje umugambi yasabwe ni banki y'isi yose wo gushira mu nwe yabikorera utwabi gisata cikawe. Ariko leta iheruka gushikiriza ko igira isubiza karenge muri ico gisata isigura ko hari bitari ko bigenda neza. Mbega hamwe byoja mu ngiro umurimyi w'ikawa zokunguka canka azohomba. Ivyo nje tugira duce hirya no hino mu kigabane kwisoko co kuri 2026 gitugu tukuma 2019.
Thierry Bigina byinje ngenda kebashikirize kaze. Igitegwa c'ikawa cashitse mu Burundi mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajana 1920 kizanywe n'abazungu bakoloniza Burundi bagiye kwigwiza mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajana 1950 kuva ico gihe ikawa cabaye igitegwa njabuka amazi kizanira amafaranga menshi y'agaciro igihugu kikazanira amafaranga n'abanyagihugu batari bamenyeye kurima ivyo bashora umugambi wa leta wo gusubiza mu minwe yayo igisata c'ikawa utuma bamwe mu banyagihugu bibaza ko bagiye kuhatorera koyokwe mugenzi wacu Parfait Mudasigana wa radio Inzamba yaravuganye n'umunyagihugu wo mu Kayanza muri imisi rero twarumvise yuko leta icyo gisata igomba kugisubirana mu ntoke zacu tukibaza yuko leta ari umuvyeyi wa bose izokwibuka umurimo nkeka nuko kugira ngo isubirane icyo gisata ari uko ibona umurimo nkeka ariko arahahombera kuko uruhombo ari runini cyane ko abo nyene bikorera twabo tutamenya ko bungutse nuko bahombye kugira ngo batuduze kukiyo kuko yamara 500 gahiga kwiza kaba zitunguka canke zunguka ukabona na kimwe nkeka babonye bati bogisubirana twabaduza amahera hanyuma igitego kikaba kigasubira gutera imbere kuwa 15 gitugutu no mwaka niho umushikanganje ubunini n'ubworozi Deogide Rurema mu kiganiro yahaye abanditsi n'abamenyesha makuru yatomora icatumye leta y'u Burundi itekanya gusubiza karenge muri ico gisata hariho raporo zatanzwe n'umuhinga arangizwe ni banki y'isi yose akaba n'amaraporo agera 3 twatunganije ku rwego rw'ubushikiranganje no ku rwego rw'igihugu biraboneka ko muri iki gisata c'ikawa kirimo ngorane zitandukanye muribuka yuko muri 2016 biriko turavugana namwe nerekanye yuko hariho amahera arenga miliyaridi 2 twasanze abene gihugu babarimye bikawa baheraniwe imvo rero zuko leta yosubiza akarenge muri iki gisata c'ikawa ni nyinshi murabona leta yo kugwa mu gukurikirana bene gihugu kuraba ingene ikawa zifashe mu mirimo novuga nti twebwe nta burenganzira dufise gushika uno munsi kukuja gukurikirana ikawa ku murimyi none mumva ibyo bintu ari ibintu byiza cyane tureke abo hanze n'andi mashira hamwe abari bo baza gukurikirana ingene umwimbu wo kwifata kugwiza umwimbu ku rubuga kino shaka biri kibonekeza nuko haciye hajaho inzego nyinshi za Rufike za Senake za Intercafe ni inzego ziri mu kirere amategeko azigenga agenda yivuguruza turiko turaraba twafashe ingingo muri leta yuko yosubiza ijisho kuri ibyo bisata tugasura tugahimiriza kumwe kwa kera turi kumwe n'abafundi b'indimo n'abagoronome b'indimo n'abajeje uburimyi n'ubworozi mu ntara kugira ngo umwimbu w'ikawa usubire ugire akanovera kandi ube mwinshi kw'isoko abahinga bati hamwe byoja mu ngiro bizogirira by'ukuri akamaro umunyagihugu ico kibazo mugenzi wacu Emile Nebasumba wa radio RPA yarakibajije Emmanuel Nkengurutse yigeze kurongora igisata c'ubutunzi mwishira hamwe rya leta ry'ikawa Osibu kuva mu mwaka wa 2000 gushika mu mwaka wa 2006 Emmanuel Nkengurutse avuga ko kazoza kumurinyi w'ikawa kazovana ukuntu leta itekanya gusubizamo akarenge mu gihe leta iyo genda igakorera ku bibazo bihanze ico gisata c'ikawa arivyo biraba umwimbu ngene ungana ubu hanyuma ikongera ikaraba akanovera k'ikawa ca kabiri ica gatatu bakaraba ingena amafaranga ava muri ico gisata
ingene igihembo cyane cyane igihembo c'abakora muri ico gisata kingana hari atabusumbane burebure burimo cyane cyane uravye igihembo baha abarimye bikawa aho vyoba vyiza aho yofasha kuko ikawa ngibindi vyose biterwa leta ntiyoreka kubigira ico birabako we nk'uburimye tuvuge ikawa ikeneye ibitabizo byinshi mbega umurimyi hajya araronka ibitabizo bikwiye araronka ivy'ikawa n'vyindi mirima ko babirima bafatanije tujya dukoko tuyirya nk'ubu hari ibiti vyashaje bitakitanga umwimbu ukwiye hokogwa iki kugira ngo abanyagihugu bayirima basubi baronke barabe ingene babihindura muri ico gihe batazoba bakironka ikawa ninde yo bafasha gutyo nk'ivyo birakenewe mu gihe naho ivuye mu minwe yabo bayishitwaye ku isoko mbega koko barava bakayihindura transformation barayihingura ku buryo habamwo akanovera gakwiye ajya mabwiriza baterezwa gukurikiza kugira ngo bakore ikawa isakanovera keza gatuma hanze bayigura amafaranga menshi karakurikizwa n'amahinguriro ivyo byose leta irashobora kubiraba ikabihimiriza mbere ikabishiramwo amategeko kuko ikawa bavuze ati niyo Burundi butegezwa kuraba ukuntu ako kanovera kama kameze neza kuko kame ivyo leta regiye kubijamwo byo bari vyiza ariko atari rimwe byo kugenda gufata ngo genda afashe amazina y'amatonorero y'ikawa abayigwanje abakozi nije nzobashiraho ibintu oya ivyo nta bikirimwe ntivyo babigishoboka ndibijanye na politike mbere y'ubutunzi y'iki gihe abarimyi b'ikawa batari bake baranidoga ko amafaranga bahembwa atajanye n'uburyo baba bakoresheje ariko ivyo nivyo mu gice ca kabiri c'ikigabane ku isoko kijanye n'inyungu umunyagihugu akura mu giterwa c'ikawa kizoba ku wa gatandatuza tiri bigina byinje nije nariko ndakibashikiriza naho ubutaha cari kiganiro ku isoko. Arakoze Thierry Bigirindavyi aha ni naho makuru twabateguriye agarukiye twaba tubashimiye ko mayakurikiye naho ubutaha